Yog hais tias koj xav pom kuv cov video, koj cia li kiag lub link ntawm no thiab lub tswv nyiaj sab no, txhua zaj tawm tshiab koj tau. Twb kuv koj yug koj. Xya xyoo kuv thiaj los kuv los ntig kuv niam, hnub kuv ob ntig kuv niam los. Poj niam mas tsis tsheej no. Kuv txiv neej nyiaj tsis, kuv mus kam ob tug tau tes koj muaj neeg laug kev ntaus nyoog kuv tseem tseem los tsis mus twg los koj yug koj. Poj niam tsis yooj yim li yuav. Kuv nyob kuv txiv neej kuv tsis txhaj, kuv qaug tag kuv pom koj tej poj niam kuv qawm lias tsaub koj kuv tsab tsis koj tsis pub kuv tau kuv nkaug ris na. Pom kuv taij na. Koj tsis pub kuv, nws ntshai txoj niam ntshai tsis os, koj yuav ua koj ua koj tau kuv tuag. Taij tag kuv los xwb, kuv tshaj dab kuv ua hlau. Koj mos qhov tsev kuv mus ntag tas, niam noj kuv ua hlau mas noj tid os. Koj mus qoob tas kuv mas kuv nyib hauv tsev. Koj ntim su mus tab kuv nyiag noj tas. Kuv nyiag tsis tsis muaj yooj, pim tsis los tsoob. Kuv tag thiab poj niam mus de zaub mus, kuv rho lus tias koj puv kuv tua li. Ntshai no pom kuv ib tug taij na kuv lam. Ib tug taij li no nim kuv lub niam tiam lawm. Poj niam mas xwb kuv, poj niam mas xwb kuv. Txiv neej kuv mas tau hauj lwm os. Kuv yuav tsoob tim kuv rho tus riam rau koj lawm. Kuv yuav noj yuav haus kuv mus nyiag no. Mus nyiag no. Koj txhob tham ua kuv tus koj hais mos. Qhov kuv tsis tub heev lawm. Kuv tsis taug kev kuv qhov pem hav fab los xwb. Hau, ces kuv los tog koj tus, koj tus los koj yuav noj dab tsi noj. Koj muab me nqaij kuv noj tas, koj tseem ntim kuv mob kuv tseem yuav pes tsawg koj tseem muab kuv me hoo, koj txhais tus. Kuv tsis los nruab hnub lawm, thaum ib tas tsis muaj neeg kuv thiaj los lawm. Koj tsis txhob tos lawm, pob tw twg yuav tuag tub sab mas koj tub tuag lawm. Kuv riam lawm, kuv phom kab nab twb lawm, tas lawm, kuv tos tes phem paub lawm. Koj tsis txhob tos lawm. Kuv thaub los yog sia na, kuv mus yog sia na. Tuag lawm. Kuv yuav tsoob paum kuv rho loo riam, koj puas pub kuv? Kuv tsis pub, koj puas ntshai tuag? Tau li lus no. Ua ces kuv los hauv paus tsaub ua paum txiv lus. Ua paum tiag sab. Poj niam los teb zoo ib Ua, tas nej paum nej kawg yuav. Tsis dua. Koj tsib rau tus, kuv los kuv tsis yooj yim nej na, nej los yeej qw na. Kuv tsis ntshai na, kuv los mus mas kuv tsis kaj ntug na, nej tau teb kuv tsis tau na. Phim nroo lawm na, phom qhov twg qhov twg na, qhov kuv yog niab riam niab phom na, tau teb kuv yog na. Koj tsim tau ti saib. Puas raug koj los kuv ib pawg nyuj lauj. Tuaj no, kuv los sab lauj, koj qab cab ncas los, kuv li tau lauj. Tib no tau, pawg nyuj na, nyuj los rau qhov no, nyuj mas tawm los caj npab, kuv daim xub no no paub twg na. Nyob twg nyob twg, khiav tau khiav tau, mus hauv no hauv no los, tos hauv no tuaj ces ua lus twb lwj li thiab. Tau no tuaj, tau no tuaj ces lwj diam lauj. Hais nyiv mas tuaj hmo ntuj nyeem li mas kuv laus twg laus, koj tsis npam ve lawm paub kuv diam, paub yuav khiav khiav hauv av. Yawg Hoob, dim 10 tus tso pem hav zoov tom tsev, dim tsis tau neeg thiab peb lub tso dim tus nrog pem hav zoov mas nej mus nej lauj, tsis txhob raws los lauj, tsis ntag lauj. Puas pom los tuag twg, pom twg los. Qhov no qhov koj, Nqa ib tug pw tsis tsaug zog noj tsis qab, pw ntov kuj tsis tsheej, pog kev tsis tsheej lauj, pw tsis taus tsis ntshav lauj, qhov muag mas qhov quav muaj qhov muag yuav tas lauj. Tsis los tag nrho, tib tug xwb mas tshaj luaj tom nyob tsis tau, laus qhov puas tau tau qhov twg na, mas qhov no tsis qhov koj puas los. Poj niam qhov tsis kam los tus poj niam qhov tuag ua luaj, no koj puas kab los no tias tuaj tsoom tus tsis los le. Xyoo qhov mas teb mas taug kev peb tsis kam ua noj. Tsoom los mas lus coj khi coj mus zaum mas hauv mas lus cub pov zaum tsis tau. Koj txhob tos peb tos no nte tau yus tsis txhaum luag twg tuaj tuag ob peb tus ces luag twg tuag twg tib los koj tsis tuag los twg tuag los yus tus twg tib. Luag tsob los tsob pim nyiag nyiag noj yus mas npaj tsob tsuas txog noj yus tsis tau tua lawm. Tsis kav tau hauj lwm ntawd. Yus mas yus poj niam los luag tus ntes txeeb tas, luag tsis ua tua yus, yus poj niam ces ntxhab ceg rau luag lim tsis cuaj qau rau. Mob mob siab los yus los txog txog ces koj cem poj niam los tsis muaj nuj kab, koj tsis pub ua tus tuag kuj nyi laj. Tham tej zog los luag tias yus los qhov no tsis tham los mus mas twb qhov qhov chaw khaub nyuag kauj diav los ces luag tias neeg dim zog hab mas ntshai hla ntshai tsov. Poj niam los luag, luag ntsab laj ces tsuas koj tsis kam los koj puas ntshaw? Luag ntshab qhov pim no luag kom tso toob nqi hab los thauj tib tug tau los. Ua cov deb tag na. Tias koj los hais poj niam khib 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 tias koj niam, kuv laus li kuv tsis ua koj li, ua koj li mas koj hnov mas tig qia tshaj plaws. Tig qia tshaj plaws. Ua ti nkaus qia na lub. Kuv hlub koj tshaj plaws, kuv ntshai ntshai koj mob me. Thuaj tus mas tim ua twb rau tus niag no pa. Luag nyiag mas no hais tuaj li. Yuav tus kuv mus yuav tus kuv tej mas tus tus hauj lwm na luag nyiag mas no luag ho rau tus ua lub ntxhais kuv tus hauj lwm. Luag tias tab caij twb tias thiaj li puas tso coob. Nws yuav niam yau los nws yuav niam txhawj.